mwowe, mwohn ei pahn, mwein me pahn wia sapwellimamwail MC. Mwohn ei pahn patopato mwohmwail, keieu wia wahu. Keieu wauneki Samatail Koht, kalahngan, kalahngan sehse ong kitail, oh kalahngan kitail pahn patopato, patopato pahn patopato. Ketiket wahu, tohto mehlel, Sounpwong Paias, Sounpwong Kosap Paias Titi, wauneki Director of Education, ketiket wahu, mehlel tohto, Solomon Nanloi, PTA President en Nanpei Memorial High School, pil mwomwki, ni tohto wauneki Mrs. Phyllis Silvanus, Chairman of the Board, Pohnpei Board of Education. Ketiket wahu, pil tohto Penseli Abraham, Chief of Secondary Education. Wauneki keynote speaker, Marshall Rosario, sorry. Marshall Rosario. Ketiket wahu, pil tohto Deacon Paul, Reverend Nonsner Charlie, Senior Pastor en Nanman Protestant Church. Oh wauneki koarusie sang pali kan, Japan Embassy, US Embassy, wauneki soumas akan koaros, palien kan koaros, wauneki principal kan koarusie, peneinei koaros, koarusie me iang doadoahk kesempwal en rahno, a mehlel irail seri kan me koasokoasoik rahno. Oh kitail en kak tapihada sapwellimatail program en rahno, a ma kitail kupwure kitail pahn ketiong nan kalinganop en irail seri kan me koasokoasoik rahno. Instructions nan sapwellimatail program, I pahn ketiong nan kasarawi pahn pilai. Oh pahn wia kesempwal wet, iei Kitti Municipal Police. Let us all stand for the Kitti anthem. Kalakalahki serien Kitti, tiahn kepwe. Soahng koaros me serien Kitti kin wia kin pweida. Oh wehin Kitti, serien Kitti, Koht ketikihdohki mahn oh ketikihongki kupwuromwi oh limpoak pahn. Oh wehin Kitti, serien Kitti, me kaselel mehlel. Re kin nantihong oh kolokol popohl oh wahu ong wehi. Re kin nantihong oh kolokol popohl oh wahu ong wehi. Popohl oh wahu ong wehi. Popohl oh wahu ong wehi. Kalahngan en kupwuramwail, Kitti Municipal Police. Please remain standing, kitail koaros ketiket. Nan sapwellimatail program ire kesiluh, iei loulou en ritingada de kasarawi. Oh me pahn wia pwukoa wet, Deacon Patrick Paul. Kalahngan en kupwuromwi Deacon Paul, nan koaros kak koasoia. Nan sapwellimatail program koasoandi, ire kapahieu, iei secretary koasoan me pahn sang sounpwong Paias, soumas en Kousapw Paias Kiti, Mister Cornelius Lawrence. Kitail ketikihong mahs ehu. Iang, oh kaselehlie maing ko. Kaping oh wahu ong pahn kupwuren Samatail Koht. Pwehki roson, rosohlap me mie pohn emenemen kitail. Kasapwil wahu wet ong irail ko me saikinte wauneki kohdo kan, mehlel lapalap en palien tiahk kan, lapalap en palien mwomwohdiso, lapalap en palien government, FSM, state, oh local government en wehi Kiti. I patohwan, patohwan success. I patohwan kasamwo koaros. Mehlel ong pahpa, nohno, oh kumwail sounsukuhl kan me kasapahl rahnwet, ahi tungoal wahu. Rahnwet, e wia rahn kesempwal ehu, rahn kaperen ehu, ih rahn kaperen ehu me kahrehda ahi success. I patohda pwehki kak weliandi sounpwong Paias nan madamadau pahla. Kasamwo kupwur koaros pohn rahn pwehn en Paias Malelap. Eri kumwail kat, oh kitail ketin peinaka. Kalahngan en kupwur koaros. Koaros, kalahngan en kupwur. Nan sapwellimatail program koasoandi en success, kitail pahn koaropene kapahrek sang irail tohn sukuhl kan. Nan erein sounpar pahieu, irail seri pwukat me sukusukuhlki Nanpei Memorial High School, irail seri silimen me kolemier deng keriau laud. Oh I men pekihda ma kak, a ma kapahrek silipwoatet kak launekla, a kitail pahn lopwolop. Ma sukuhl kak, a kupwuromwi. Eri keieu kapahrek, I men lukehiong Mister Teiko Neh ong salutatorian speech. Iang, kaselehlie maing ko. Mwohn ei men dohng nei sakarada mwotomwot, mwohn ei koaros, ei tungoal sakarada mwahu ong kupwuren Samatail Koht, pwehki esingek mour oh kapai me ketikihong emenemen kitail. Tarik wahu ong doadoahk kan, Principal, Soundoar, oh tohndoadoahk en LPHS Unsek. Kesempwal wahwehte ong pahpa nohno kan, oh wahu kumwail, PIJ School me iang koasoakoasoia. Oh koaros me iang pat, pat koasoakoasoia. Tuhwong war tikitik war seisei. Oh wehwehki tikitik pwehn nan inou. Karasepe. Ni ohl emen oh lih emen ara wiahda ara iang pwopwoud, ira pahn kin diar kahpwal nan ara inou. Ira pahn kin soansuwedda, ahpw ara inou pahn kin duwehte oh metemete. Oh ira en kamasala ong ara pwopwoud. Eri rahnwet, kitail sohpene pwehki koasoandi. Kasalehda wahn tikitik en nan inou. Solahr pein sapwellimatail pwehki Koht mwaskeng kitail. Kiht seri kan pwukat pereperenki at kanekelahr ehu dake en kamarain, ahpw kumwail pahpa nohno kan pereperenki sapwellimamwail peik, loalopwoat, kanengamah, oh amwail kin tohnmetehki pwehki sapwellimamwail ansou. Pwukoa kan kaidehn kumwail en kasaneiki, ahpw pwehki lien mwuhr. Sapwellimamwail pwukoa e mahsen rahnwet. A kiht pahn uhd kousoan, pwe en uhd kalahngan kumwailda nan peneinei, nan wehi, oh nan kousoan. Ekei kiht en koasoakoasoia rahnwet, pahn kamarain, kak en kasukuhl me ileile. Ekei pahn wiahla pahpa de nohno. Oh ekei kak wiahla soumwahu de sewese. Ahpw tamataman, kasukuhl kin sohte kohsang nanperen sukuhl. Loalokong me kin sang nanperen sukuhl. Koahiek kin sang nanperen sukuhl. Eri mendahte ma dake en kasukuhl kan wet kesempwalki, ke pahn tamataman me ke pahn mahsen wasa koasoakoasoia. Pahpa nohno kan pwukoahki mas loalen oh mas likin seri kan. Eri maing ko, ei tungoal oaralap iei ehupene tohn kousoan ehu me patohwan sapwellimatail seri kan. Eri kak wehwehki ehupene tohn kousoan ehu me ese mwahu. Kalahngan. Okay, the second salutatorian speech, keriaun kapahl ong irail seri kan me koledier pen keriaun laud, me lukehiong Shalane Newman Sarabia. Ong ehu salutatorian speech. Iang oh kasalehiong nan. I pil patohwante wahu kan me pil tiong ei mwoahl oh ngehi katukuhpwurohng, pwe I pahn kak tuhwei paddock wet ni patohwan mwoahl. Good morning, respected principal, teachers, honored guests, families, and most importantly, the graduating class of 2026. Today is more than just a ceremony. It is the closing of one chapter and the beginning of another. As a salutatorian, I am incredibly honored to stand here representing a class filled with determination, talent, and resilience. When we first walked into high school, many of us were nervous, uncertain, and trying to figure out where we belong. Over the years, we faced challenging exams, early mornings, long nights, and moments when we doubted ourselves. But through it all, we learned something important. Success is not about being perfect. It is about continuing to move forward even when things are difficult. High school has given us more than grades and diplomas. It has given us memories we will carry for the rest of our lives, cheering at games, stressing over projects, and supporting one another through setbacks. These moments have shaped us into who we are today. Nelson Mandela's most famous quote about resilience stated, and I quote, "The greatest glory in living lies not in never falling, but in rising every time we fall." Unquote. This highlights that true strength is not about avoiding setbacks, but about having the courage and perseverance to continuously bounce back after facing adversity. None of us reached this stage alone. If it it wasn't for our parents or family's sacrifices, encouragement, and unconditional support. And also our teachers and staffs for believing in us, pushing us to grow, and reminding us of our potential even when we could not see it ourselves. As we leave Nanmei Memorial High School, each of us will take different paths. Some will attend college, some will serve in the military, or even pursue other dreams. Wherever life leads us, I hope you remember that our value is not measured only by achievements, titles, or success. It is measured by how we treat ourselves, how we overcome challenges, and how we choose to make a difference in the lives of others. I learned that courage was not the absence of fear, but the triumph over it. The future ahead of us is uncertain, but it is also full of opportunity. We are capable of more than we realize. The same determination that brought us here today will carry us through whatever comes next. Class of 2026, we should be proud of how far we have come. Today, we celebrate not just what we accomplished, but who we became along the way. Congratulations, graduates. May we continue to dream boldly, work hard, and never forget where we started. Thank you, and kalahngan. Thank you, Miss Killen. The third salutatorian speech, me iang koledi Keriau Tenglaut, I men lukehiong Isaiah Albert. Iong oh kaselehlie men, pwehki ansou, I pahn patohwan wahu kan me tiong mwohn. Please allow me to say a few words of gratitude. Keieu, I want to thank my loving peneinei, especially my household. You have been my greatest strength. You have guided me through every challenge, celebrated my successes, and supported me with unconditional love. You have always encouraged me to do more, dream bigger, and believe in myself. To our principal and all staffs, thank you for your dedication and for imparting not only knowledge but also values that will guide us for years to come. You have given us the tools to succeed and the confidence to pursue our dreams. Your hard work and care have made our learning environment safe and welcoming. We appreciate everything you do. To my fellow graduates, this is us. Let's go out there and start celebrating our 4 years of trying our best to complete high school. But keep in mind to celebrate wisely. There will be moments of uncertainty and obstacles ahead, but trust in your abilities and never hesitate to ask for help when we need it. Continue to learn, stay curious, and never stop believing in you. Support each other when times are tough. Now let me tell you something about your own two eyes. Your eyes were placed in front of you for a reason. Life was never meant to be lived looking backward. The past may hold lessons, memories, and mistakes, but it was never meant to become your destination. So look forward and chase your dreams. Keep grinding until you can say, "Mom and Dad, I did it again." Amen. Ketikihong irail mahk, irail me silimeno ehu lapalap lopwul. Nan sapwellimatail program koasoandi kitail ketier ni ire kaweneu, ansou kiset ei pahn kahrepe apwoat ong kaselel sang irail seri kan me koasokoasoapwil rahnwet. Kei ketikihong mahs rehn seri kaskasapwung kan ehu lapalap lapalap. Nan sapwellimatail program koasoandi ire keisuh, ansou kiset kitail pahn karonge valedictorian speech oh kak sansal nan arail pahieu me irail seri pwukat me sukusukuhlki Nahnken Memorial High School, ira seri riemen me koledier deng keieu laud oh keieu valedictorian speech, I men lukehiong Mister Triffin Ioanis. Io, oh kaselehlie maing. Pwehki ansou me iangete patohwante wahu kan me tiong mwohn. Wauneki me koasoia nan mwohn tumsok. Wauneki lukodo kan sang, lukodo kan koaros, sang nan ohpis kan koaros. And my respect to the representatives from which embassy you are from. Wahu tohrohr en kitail koasoia nan mwohn tumsok. Oh, pil men doke wahu wet, iang ei tungoal suwed kan koaros. Mwohn ei pahn doadoahk ei tungoal sakarada de speech, I men keieu ei tungoal kaping. Eri keieu, I men kapingkihong Kauno pwehki soahng koaros me sansal mwohtail rahnwet. Mwohn mehkoaros, we will always put God first. I men patohwan oh pil kapingkihong mehlel, I pahn weliangkitail oh kapingkihong atail pahpa kan oh atail nohno kan pwehki sacrifice pwon me re welian kitail sang ni tepin, re pil support kitail lel rahnwet. Kaping tohrohr ong iengei kan koaros. Kaping ong ei community. I pil kapingki mehlel ei pil iang towehda Talent Search Program. Oh I pil men kansensuwedla ei kaping ong sukuhl en Nahnken Memorial High School. I kahrepen ei tepte ia kaping pwehki I pil men kasansalih mwahu atail dihp en nan pahrek, and it takes a village to raise a child. So let me proceed on my speech. Oh my kupwur, I pahn patohwan wai pwopwon en kak pwurehng. Today we celebrate not only our achievements, but also the many people who helped reach this moment. Our graduating class theme says, "It takes a village to raise a child." And today we are reminded that none of us arrived here alone. Behind every graduate is a village, her parents who sacrificed, teachers who guided us, families who encouraged us, friends who stood beside us, even when we doubted ourselves. To all of you, thank you. Personally, this day is emotional for me. Last year I lost my father, and although he is not here physically to witness this moment, I carry his love, lessons, and memories with me today. He was part of my village. His guidance and sacrifices helped me become the person standing before you. And this achievement is also for you, Dad. I know he would have been proud, and I will continue striving to honor your name in everything I do. To my fellow graduates, this day is a proof that hard work, determination, and faith can carry us through challenges. We have faced difficult assignments, stressful days, and moments when giving up seems easier. But yet, here we are, standing, still standing, still rising, stronger, wiser, and ready for the next chapter. So as we move forward, I want to give three pieces of advice to you guys. First, never forget where you come from. Our roots, culture, and values are the foundation that will guide us wherever life takes us. Second, do not be afraid of failure. Mistakes are not the end of the journey. They are lessons that help us grow stronger and wiser. And lastly, remember to give back to your village. One day, younger generation will look up to us as we look up to warriors nowadays. Be kind, be responsible, and be someone who inspires hope in your community. Graduates, our future will not always be easy, but we have already proven that we are capable of overcoming obstacles together. Let us continue to dream big, work hard, and support one another. Congratulations, class of 2026. May we continue to rise, not only for ourselves, but for the village that raised us. Thank you, and kalahngan. Thank you, Mr. Clifford Lawrence. Keriau me pahrek ong valedictorian speech, I men lukehiong Peyton, Mr. Peyton Andreas. Iang oh kaselehlie maing. Pwehki ansou me patohwante wahu kan me tiong mwail, oh ngehi ketin kupwure pwe ei tungoal taman pahn ketin mwail. Greetings, ladies and gentlemen. First and foremost, I'd like to give all honor and glory to God for blessing us with life, strength, wisdom, and the opportunity to stand here today. Without His guidance, none of this would have been possible. Through every challenge, every late night, every test, and every moment of doubt, He carried us through. To our respected leaders, administrators, teachers, staff members, families, friends, and my fellow graduates. Thank you for being here to celebrate this unforgettable achievement with us. Today is more than just a graduation. It is proof that hard work, sacrifice, and faith truly matter. To our school leaders and staffs, thank you for creating an environment where we can learn, grow, and discover who we are. Your efforts often go unseen, but they have made a lasting impact on every student sitting here today. To our teachers, thank you for being patient, dedication, and belief in us, even when we doubt ourselves. You taught us lessons far beyond textbooks. You taught us discipline, responsibility, and the importance of never giving up. To our parents and families, words can never fully express our gratitude. Thank you for every sacrifice you made, every prayer you whispered for us, every ride to school, every meal prepared, every encouraging word, and every moment you stood beside us. This achievement belongs to you as much as it belongs to us. And to my fellow graduates, we made it. There were moments when the journey felt impossible. Some of us struggled silently, some faced failures, disappointment, financial hardship, family problems, or self-doubt. Yet, here we are today, stronger than we once were. As we move forward into new chapters of our life, I want us to remember that success is not measured only by grades, titles, or awards. True success is measured by character, kindness, integrity, and the impact we leave on others. One important lesson comes from the quote, "Your future is created by what you do today, not tomorrow." Every decision we make matters. The habits we build today shape the people we become tomorrow. And perhaps one of the most meaningful truths is that success is not final. Failure is not fatal. It is the courage to continue that counts. Life will not always be easy. There will be setbacks and obstacles ahead. But our strength will always be found in our willingness to rise again after every fall. Graduates, never let fear stop you from chasing your dreams. Do not allow one failure to define your future. Continue learning, continue believing, and continue striving to become the better version of yourself. As we leave this chapter behind, we carry with us memories that will last a lifetime. The laughter, friendship, lessons, struggles, and moments that shaped us into who we are today. No matter where life takes us, may we always remain humble enough to keep learning, brave enough to keep trying, and faithful enough to trust God's plans for our lives. Class of 2026, this is not the end of our story, it is only the beginning. Congratulations, graduates. May God bless each and every one of us, and may our futures be filled with purpose, success, and hope. Thank you, and I love you all. Nan sapwellimatail program koasoandi, kitail pahn kohsang nempe waluh, ketikihong ni nempe duwau, me sansal me Kepina sohte ket. Nan ire kaduwau en sapwellimatail program, iei introduction of keynote address, keynote speaker. Oh me pahn wia introduction wet, amwail seri sang irail pein, irail me koasokoasoia rahnwet, me koledier term kesiluh laud. Oh I men lukehiong Mister Sean J. Paul. Io, oh kaselehlie maing. Mwohn ei patohwan nan kopwuko kesempwal wet, ahi keieu men tiong ie sakaradahn kaping oh wahu lap ong Kupwuren Samatail Koht, pwehki sapwellime kupwur me kin sansal pohn emenemen. Me loiong lehr pwungen loalen rahnwet, a kakehr pweida ong kupwuren rahnwet. Ahi tungoal sakaradahn keipweni pohn erekiso en souleng, nanmwarkien wehin Kiti, wahu lap pahn kupwuren Sounkomour en wehin Kiti, wauneki Lahpen en Ohnleng, Rosa, Sounleng. Ahi tungoal wahu me pil kak patohiong pahn kupwuren Nahnalek Kiti, Nahnkeniei, Lampein en Ohnleng, Rosepein, Patsohng, Wasai Kiti, Olei Soukang koaros, Nahnalek Kiti, Seri Soukang koaros. Wauneki Soukohn Paias, Iangomwi Soumasapang koaros, Nahnkeren Paias, Pelien Kalahngan en wehin Kiti koaros. Ahi tungoal wahu en pil kak patohiong Keriaun Kepina, Speaker en 11 Pohnpei Legislature, oh iangomwi Legislature kan koaros, Sounkopwung Lapalap en Pohnpei State, iangomwi sounkopwung kan koaros, Luhk en Mallap, Speaker en Komuniti, oh Sounkomour Koaros. Sounkomour Koaros, Director en Kempahn Kupwuren, Chief en Secondary Education, Senior Pastor Charlie, Silepen Mwomwohdiso, Kariamwomw Mwakelekel, PTA President, Principal, Sounpadahk, oh tohndoadoahk en NMHS kan koaros, pahpa nohno, oh seri student en NMHS. Oh mehlel, ahi tungoal sakaradahn kaping oh wahu. In 2011, he joined the Pohnpei State Department of Health Services as the Personal Responsibility Education Program Coordinator, managing youth education and health awareness programs until 2016. From 2016 to 2018, he served as the prosecutor for the Tushie Municipal Government, supervising police officers and handling misdemeanor cases. In 2018, he joined the Micronesia Red Cross Society as the Communication and Resource Education Officer, supporting community resilience projects and strengthening organizational communication. From 2021 to 2025, he worked with UNICEF North Pacific Field Office as the Social and Behavioral Change Management Officer. In this role, he designed and implemented strategies to promote positive social norms and behaviors, supporting government and civil society departments to improve children's well-being. He is currently serving as the Chief Deputy of the Tushie Municipal Government, continuing his dedication to justice, leadership, and public service. Beyond his professional career, he has been actively involved in community service. He served as youth president of the Presbyterian Youth Organization from 2011 to 2012, coordinated the Youth for Change organization, and worked as a certified first aid instructor with the Micronesia Red Cross from 2016 to 2021. He also served as Parent Teachers Association President at Wanda Elementary School and as a councilman for the Tushie Municipal Government. Ladies and gentlemen, please join me in welcoming our keynote speaker, Mr. Marcel Rosario, Chief Justice of Tushie Municipal Government. Kalahngan sounkapwasa. Mwohn ei pahn patohwan doula, I men patohwan patohwan sakaradahn kan me tiong mwoahi, oh wia sapwellimatail sakaradahn wahu kan pahn patohwan sounpwong. Ahi tungoal sakaradahn wahu en kin katohre sounpwong kaias oh riau lapalap akan koaros nan palien tiahk me iang pat nan sapwellimatail rahn. Ahi tungoal sakaradahn wahu en kin katohrehda mehlel wiliapa kan nan sapwellimatail government en FSM, Pohnpei State, me kin pwongih wahn aramas oh lapalap en government koaros me pil iang patohwan sapwellimatail rahn. Ahi tungoal sakaradahn wahu en katohre Pwuhk Mwahu en wehin Fiji, oh Speaker en Sounkomour en wehin Fiji. My deepest respect to to the members of the diplomatic corps, Mr. Ambassador, Deputy Chief of Mission, and all the members that present with us today. Ahi tungoal sakaradahn wahu en pil kak doadoahk mehlel pahpa nohno kan koaros, kupwur koaros, ahpw mehlel sapwellimatail seri kan me koasoakoasoia rahnwet, oh me wiewia kahrepen sapwellimatail kosonned rahnwet. Pwehn kak tapiada ahi tungoal pwukoa, ahi men patohwan tiongki oh doadoahngki sapwellimatail, sapwellimen wehin Kiti, lepin kahs me iang patoh nan sapwellimatail kosonned kosonned, me sansal nan anthem me kitail ketieng loale menseng rahnwet. Kalakalahki serihn Kiti tien kepwe. Kalakalahki serihn Kiti tien kepwe, e kakehr wia sapwellimatail tohn wehin Kiti definisi de kawehwehpen pweida. Ong kumwail serihn sukuhl kan, kaidehn ma ke ipwidi, pahpahki mehn Kiti, nohnohki mehn Kiti, oh wia towe mehlel en tohn wehin Kiti, a e guarantee me pweida mie. So, ma ke pahn ipwidi, wia towe mehlel en wehin Kiti, oh mohngiong mehn Kiti, a soahng koaros me ke pahn doadoahngki pahn pweida. Ia mwomwen? Mehn Kiti sohte kin nda. So, mehn Kiti sohte kin itarki. Mehn Kiti sohte kin nda, a sais pwe sih, pass. A sais pwe dih, pass. Mehn Kiti kin ansou koaros wia uwen arail kak koaros, men doadoahk koaros me re pahn doadoahk. Ih me kahrehda e pil pweida. Pwe lepin kahs en kaweid kitail, ke kerehdi pwudohng, ke pahn keri. Eri ih mour me mehn Kiti kin mourki, sang aio, patohdo, oh pahn leledo rahnwet. Ma kitail serihn Kiti pahn doadoahk mehkot sohte pweida, a kitail en wehwehki me pwehki kitail sohte mehlel ong, oh kitail sohte mwosonpene. Okay? Eri, maing ko, rahnwet kitail patpene pwehki pweida. Ihs me pweida? Kumwail serihn sukuhl kan koaros me mi nan caps and gown, me mwohd nan warohng oh sansalong ketidien rahnwet unsek, kumwail pweida. Kahrepe, kumwail kerehda nan high school, oh kumwail koasoandiong kumwail en doadoahngki amwail pwukoahn sukuhl nan dake en high school. Oh rahnwet kumwail kadehde me kumwail kaimwisekala dake en kasukuhl en high school. Eri kumwail koaros pweida, ahpw kaidehn kumwail kelehpw pweida rahnwet. Ihs me kin iang pweida? Pahpa nohno kan kin iang pweida. Pwekida? Arail utuht, arail nohn, arail kesempwalki amwail sukuhl, me kahluwa amwail pilipil kan, oh amwail koasoandi kan, me kahrehiong amwail wek rahnwet, oh amwail wia seri pweida rahnwet. I pwung, ihs me kin iang pweida? Atail sounpadahk kan, tohndoadoahk kan pahn kamarain. Sang ohpis laud patohdo lel sounpadahk kan, ahpw mehlel irail sounpadahk kan oh tohndoadoahk kan en Nanpwel Memorial High School. Dahme re iang pweidihda? Arail ngoangki apwalihong kumwail kasukuhl pwehn kak kalaude amwail wehwe, oh en kak kahrehiong amwail pahn inengieng oh kesempwalki amwail doadoahk en sukuhl. Ih me kahrehda sounpadahk iang pweida. Amwail pweida en rahnwet iang kadehde pweida en doadoahk en peneinei oh pweida en doadoahk en irail sounpadahk kan. Eri I men pekihda kitail en kak ehupene ketikihong sapwellimatail seri kan me koasoakoasoia rahnwet, ehu lapalahn ipwidi kaping oh pweida. I pil men peki kitail en kak pil sounpeilang pahpa nohno kan oh sounpadahk kan, oh kitail pil ketikihong irail patohwan irail ehu lapalahn ipwidi pwehki pweida me sansal. Kalahngan. I men kak sansalong kumwail me koasoakoasoia rahnwet me pweida sohte kin Mwekid de pwanden mwomwen accident me kitail pahn sohte kasik ah wiawi. Pweida, e pil poahsoan kahsang me pilipil kan me emenemen kitail kin wiahda nan ansou kan me kitail kin poadopoadohki mehkot. Nan rahn koaros, emenemen kitail kin wiahda atail pilipil. Oh atail pilipil kan kin doke dahme kitail pahn wia nan ehuehu rahn de ehuehu ansou. E pil kin doke ihs me kitail pahn rong, arail kaweid oh arail koasoandi pwehn kak sewese kitail. Pilipil kan pil kin inenen doke oh poahsoan pohn dahme emenemen kitail koasoandi. Eri ma kitail seri sukuhl kan, atail pilipil pahn utuht pohn atail kesempwalki sukuhl. Atail pilipil pahn utuht pohn kaweid kan me kitail kin ale sang kahpwal oh tohndoadoahk kan oh sounkaweid kan koaros me kin sewese kitail. Atail pilipil pahn utuht pohn dahme kitail anahne wia me pahn sewese oh kapwaiada atail pwukoahn sukuhl ni atail wia tohn sukuhl kan. Eri I kamehlele me nan seiloak en sounpar pahieu me kumwail tungoalenki nan Nampai Memorial High School, ni amwail wia freshman, sophomore, junior, senior rahnwet pahn koasoandi sang amwail pilipil, amwail pilada dahme kumwail pahn wia nan ansou kan, mehkot me sewese amwail sukuhl. Amwail pilipil ong ihs me kumwail pahn rong, oh kaweid me kumwail pahn pwukada, e pwung. Oh amwail pilipil e utuht pohn amwail kesempwalki sukuhl. Ih me sansal rahnwet. Kumwail wek rahnwet, oh pokon lap wet koaros kepdi, pwehn iang witness de kadehde amwail pwukoa. Pweida kin doadoahk ni mwomwen koahiek kan. Me wehwehki pweida en rahnwet, e sair kitail en kapwunehda de koasoanehdi ihs kitail ni atail pahn wia kahkahman, ihs kitail ni atail pahn wia leader. Mie atail kak ehu dake me kitail pil anahne ale. Pil pahn mie atail dake kak reason me kitail pil pahn anahne ale. Oh ma nan kak pwukat koaros atail pilipil pahn pwung, a kitail pahn kin tungoalenki pweida, a pweida pwukat koaros pahn kataman oh kapwunehda ihs kowe lakapw de ehu rahn. I kamehlele me emenemen kitail nan seiloak en sukuhl, mie atail ehu rongen me kitail kilangala, me kitail men wiahla ehu rongen. Nan dake en kasukuhl kan, nan dake en doadoahk kan me kitail pahn doadoahk, pweida me pahn mie nan ehuehu dake kan, ih me pahn sewese kitail, me kitail en kak alehdi ehu rongen en ihs me kitail men wiahla ehu rongen. E soangen aramas da me kitail men wia ehu rongen. Pilipil en kitail aramas inenen kesempwal. Ma kitail pahn wehwehki, ahpw kitail sohte pilada, e sohte kak pwung. Ma kitail pahn wehwehki me kesempwal, kitail pahn pilada, e pahn pwung. Eri, I patohwan me pwulopwul nan sounpar tohto. I pil patohwan sounkaweid tohto nan pwonpwon me pwulopwul, me pil inenen seweseiong pwe en kak wehwehki mwahu mwomwen me mouren me pwulopwul. Oh ngehi pil tohkesang ni ahi wia me pwulopwul men, ahi madamadau oh koasoandi kan me I pahn kin doadoahk. Eri I pahn seikiong kumwail seiloak pwe kitail en kak tohk duwen kitail me pwulopwul atail kin doadoahngki atail pilipil. Dene mie tiahk men kin mihmi Nahnalek. Tiahk kin mwahuki, perenki, seiseilok seli nan walo. Oh kin inenen perenki kilikilang lingan en Pohnpei me mi nan walo. Me kapkapw kitail, seri kitail en kilang de mahsen de patohwan. Eri, tiahk kin kalap kohla wasa me tanihr mie, kin kalap mi wasa me irair mie, pwehn kak irong kohmelemen oh lingan en Pohnpei. Ehu rahno, ni tiahk ah seiseilok seli nan walo, ahpw men pilpilda, ih sot ni pillapeo, ih nimkin. Ansou me e nimnimkin, a e kilangada ngenio nan piho. E kilangdiong ngenio, e Kilang kodeira, silangalang pwarodo, ih me men perenkihda wahn lingan en kodeira. Ansou me pereperenki ih kapkapw nan kaselel en kodeiro, e kasawihte me soahng kilangada pahpwuo nehmwo. Ih pahtoukihla, ih seisoadkihla mwohn ah tikitik oh koarusie. Ansou me e pahpahtoukih nehmwo oh pahpwuo, kaukaulimwa mwohn ah koarusie oh ah tikitik, a luhda, a kidien mwo kei pahn mwo. Ansou me kidi ko mwo, e pitinok teita, kidi ko pwangih. Ansou me re kin kohkohwei oh lel nan wasa me nus, a kin dohlahsang kidi ko. Ansou me kin lel wasa me walwal, a kidi ko kin koaikoaida, karkaranih. Eri ih mwomwen arail wie pwongpwongki, e lel nan nus, e kin dohla. Pwe nehmwo kehlail oh marahra. A re kin lel wasa me walwal, a kidi ko kin kongkorante pwe kodeiro kin teketen seli. Oh ih me kidi ko kalowehkihdi tiong, kodeiro tengala nan rahn tohto. E sapwad, sapwad, te, pwehki e silangalang, e lingan. A kidi ko kohkohdo. A pil mie mwohn sapwad. Soh, te, uhdahn e silangalang kaselel. Ehu kidi ko kongkorante. Oh kidi ko kalowehki kodeiro. Kapwuredohng kitail rahnwet, kitail seri kan me koasokoasoia rahnwet. Ia soahng kan me kin mie nan atail momour me kak kasong kiden tiong? Me lingan, kaperen, ahpw pahn kaperen kihong atail mour en kahpwal. Me lingan, kaperen, ahpw pahn kaperen kihong atail sukuhl en kahpwal. Mie? Mie? Mie me kak kaperen? Ia Aiseia? Ia? Sister Wakwa. Selmo. Oh, pil mie ia? Selmo. Ansou me selmo pahn wiahla mehn kaperen, oh kihsang ahmw ansou mwahu ren kak wia dahme koasoan kalahngan, a pahn kak kauwehla omw sukuhl. A pil mie pil ehu mehkot me I pil kin kilang rehn me pwulopwul. Mwein ele, a pahn kakete pil wiawi soutik. A pahn kakete kipe nan wehin Kiti soutik. Sang Kaias lel Rohi, Ward oh Second Ward. A kaperen, ahpw e kak kihong ie nan kahpwal. E kak kaluwahda high school ong nan dake me I pahn kakala. E saik lel pasapwil, ahpw I kin kilang me pwulopwul re perenki soangen apwal kan. Oh dahme sakau en wai kin kak wiahiong me pwulopwul nan ansou me re kak perenki sakau en wai? Mie me kin accident bisikisang. Kauwehla nan wai aramas dipwisou. Pil kin kak kaluwahda arail momour. Oh mie me kin solahr kapakap. Eri, I men peki kitail en kak medemedewe mwahu oh tamataman koden tiong. Me koden tiong, e duwehte soahng kan me kitail kaperenki, kitail linganki, ahpw kak kihong kitail nan kahpwal. A nein tiong, me tikitik koaros kohdo. E duwehte soahng kan me kitail sangatki, kitail sohte kaperenki. Kaweid kan, oh kanou kan, me kin sang rehn pahpa nohno, oh pali kan me kin sewese kitail, pwehn kak sewese atail kupwur en tohn sukuhl, pwe kitail en kak pweida. Ih me rasehng ni ah tikitik en tiong. E kasangat, e kapwang, ahpw ih me pahn kitail. Ma ke lelehr kahpwal me koden tiong pahn kihong uhk, E sohte wehwehki me ke solahr wia aramas mwahu. Ahpw nan momour en aramas, mie atail chance. Oh ih chance wet me pahn kin sewese kitail, me dahme kitail sohte wehwehki, kitail pilada kahrehiong atail loi, kitail wehwehkihla, a kitail pahn wekid atail mour, kitail en dehr pwang loi wasa. Oh kitail pahn kak kapwaiada, oh kitail pahn kak pwaiada. Pwehn kak kairala, I men kapwaiada kitail ong sapwellimatail oaralap en rahnwet. Menet patohwan wai, e katihtihki, it takes a village to raise a child. Ma I pahn kawehwe, ni pein ahi kawehwe, ni lokaiahn Pohnpei. Dene, kausapw ehu, kausapw ehu, me kin kairada seri. Dahme seri kan kin patohwan, nan kausapw kan, nan arail tungoal peneinei, nan kousoan kan, ih me kin audehr arail tungoal mwahliel. Oh dahme kin audehr arail tungoal mwahliel, ih me pahn koasoanehdi arail popohn. Oh arail popohn kan me pahn kaweid mwekid kan me re pahn mie. Eri, utuht en kousoan I pahn koasoia. A ma I pahn patohla village, oh ngehi soangen mehkedi. Ia pali kan, oh isimo kan, oh kohpene wiahda kousapw ehu me pahn kairada seri. De kousoan ehu me pahn kairada seri men. E sansal nan kapahrek kan de sakarada kan koaros sang rehn seri kan. Pahpa nohno, peneinei laud, sounpadahk kan, pali kan koaros en government, ihmw koaros, tohn ihmw koaros, business kan, soahng koaros me kohpene wiahda kousoan, ih me pahn audehda madamadau en seri kan, oh ih me pahn koasoanehdi popohn en seri kan, oh ih me pahn kaweid mwekid kan me emenemen seri pahn momourki de kin kasapasalihda nan wasa. Dene, madamadau, popohn, wiewia, kin wia ehu peneinei. Eri iei wasa me kousoan ehu kin kak kairada seri. Ahpw en kak kapwuredohng mouren oaralap wet, oh kasalehiong sapwellimatail seri kat, ia mwomwen oaralap wet e doadoahk, oh lohiong arail kak wia wasa kiset rahnwet. Ahi tungoal kapatapat ong valedictorian oh salutatorian speech kan me sansal. Dene rahnwet, ma I sansal, rasehng tuhpene, luhkpen tuhpene, me kesihnen pil oh aramas koaros kak pil. A ma I pweida kan, ni ah pahn kasansalda oh kapakapakair aramas koaros kak rong oh pil iang kilikilang, a ma I alian kisin pweida kan, e rasehng rahn tuhpene, tohn tuhpene, oh wahn tuhpene. Utuht me kumwail kihsang rehn pahpa nohno oh pali kan me kin wia sawasepen emenemen seri men kokoirda seri men, iei utuht me kalewen tuhpene kin kihong tuhpene. Eri I pahn kapwuredohng kitail, pwehki amwail doakohng kaweid en peneinei, pali kan, e duwehte tuhpene wet me doakohng kalewo kan. Oh kak kadarala rahnwet, rah me kaselel, toh me pohn melimel, oh wa me lingan, amwail pweida. A ma kumwail pahn sohte doakohng kaweid en pahpa nohno, kasukuhl kan me kumwail sukuhlki, sawas akan me pahn kohiong kumwail, a pahn duwehte tuhpene wet me solahr doakohng kalewo. Tuhpene, luhkpen tuhpene pahn sohte kak kadarala rah, e sohte kak kihla toh, oh pahn sohte kak mie wa. Eri, ni amwail pahn kahkowei nan dake en kasukuhl me kumwail pahn kahkadahng loale, ahi tungoal kaweid, ahi tamataman tuhpene. Ma kumwail sukuhl Siohwa, kumwail kilang tuhpene, me melimel toh kan pohn dihp, oh wa kan kaselel, oh rah kan ahlap mwahu, a kumwail ese me luhkpen tuhpene doakohng kalewo. Ma kumwail kilang tuhpene me mahrada mwomwen pahn mwengila, kumwail en ese me tuhkeo solahr doakohng kalawao, kalawao solahr kakehiong tuhkeo. Oh ansou kan me kumwail pahn kin loi oh diar kahpwal pwehki soahng kan me rasehng potential, a kumwail en kak ese me kumwail pahn kakete wehwehte tuhkeo me mahrada. Ansou kan me kumwail pahn kin perenki oh kapohniki pahpa nohno, pweida kan me kumwail pahn kin kalowehdi, a kumwail en ese me kumwail rasehng tuhkeo me doakohng kalawao oh kadakadar tohn kaselel oh wah me mwahu. Kalahngan ong kupwur koaros oh eri ei tungoal sakarada. Kalahngan en kupwuromwi, keynote speaker, Honorable Marson Lusan. Nan sapwellimatail program koasoandi, kitail ketiket nan ire 11. Ansou kiset kitail pahn koaropohn koul kaselel sang irail seri kan me koasokoasoia rahnwet. Nan ire 12. sapwellimatail 13 en sapwellimatail program, iei presentation of graduates oh acceptance of graduates. Me pahn wia kesempwal kat, presentation of graduates, Nan Bay Memorial High School Principal, Mrs. Tekakwitha Peter, Artist, oh acceptance of graduates, Director of Education, Pohnpei State Government, Mr. Stanley E. Edson. Iang oh kaselehlie. Ahi tungoal kaipani pohn erekiso ko en Pohnpei, wauneki Sanahnken ko, sapwellimarail Likend ko, Nahnkeniei, Nahnalek ko, Nahnkeniei ko. Wahla, pahn kupwuren ketieng rahnwet, udokan, peneinei, kompoakepaht kan, mehlel kumwail seri sukuhl kan. Our honored guests, invited guests, and all special guests, my respect to you all, and please allow me to proceed my part in our language. Maing Director, nan weliandi ohpis, peneinei oh sukuhl en NMHS, oh kasalehda me rahnwet irail seri 95, peinakapw 34, mwahnakapw 59, oh me 32 palien academic, business, me 17, palien agriculture, me 28, oh palien D&I, me 15, kanekelahr kasukuhl koaros me anahn ong palien high school, oh pahn weliandier peneinei unsek oh sukuhl oh sakarkihda. Maing Director, komw ketin iang wet oh kasalehda. Kalahngan Principal Peter Artus, ei tungoal wahu kapatapat. Sang ni manaman ei tungoal ahneki ni ahi wia Director de Kaun en Sukuhl en Wehin Pohnpei, I patohwan kalohkidahr rahnwet, Mei 27, pahr en Kauno 2026, me irail seri pwukat kanekelahr wiepen kasukuhl kan koaros nan high school. Oh onopadahr, pil ni ansou ohte kakehr karadalahng nan post secondary education de high school. Pahn patohwan wadawad en siluh, kamwakid dasen kan. Ehu, riau, siluh. Congratulations. Kalahngan en kupwuramwail, Principal NMHS oh Director of Education. Ansou kiset kitail pahn ketieng nan ire 14 en sapwellimatail program. 14 en sapwellimatail program, me iei presentation of awards, oh kitail pahn tepkihda kodahn diploma kan. Oh I men lukehiong Miss Penseli I. Abraham, Chief of Secondary Education, komwi en sawaski oh ketikihda mahs diploma kat, oh pil kapatahiong Director of Education, komwi en kak ketin sawaski oh ketikihda diploma kat. Pwehki ansou, I men pekihda me se pahn patohwante sakarada mwahu kan me tiongehn mwohd. I se kak doula nan at tungoal pwukoa en kahrehda mwaren irail seri kan me koasokoasoia rahnwet. Pelora Meine, Academic, Saint Mark's School. Maximo Frederick, Business, Saint Mark's School. Julia Sarabia, Academic, Unveil School. Tyron Bryan, Trade and Industry, NMS School. Ivy Anton, Academic, Wene School. J.M. Barnabas, Agriculture, Pahrang School. Musa Saito, Business, Pahrang School. Ikio Frederick, Academic, Saint Mark's School. Martin Charles, Business, Unveil School. Isaiah Answer, Business, Saint Mark's School. Rikolei Gabriel, Agriculture, San Miguel Elementary School, Guam. Juliana Gabriel, Agriculture, Vatican School. Jepson Anton, Agriculture, Saint Mark's School. Keieun en Pansini Jonathan, Agriculture, Honolulu, Hawaii. Iapatson Paul, Trade and Industry, Palikir School. Painola Santos, Business, Unveil School. Andrew Gabriel, Business, Unveil School. Judy Rosie Joseph, Brennan Barnabas, Agriculture, Saint Mark's School. Natasha Ambrose, Business, Rose School. Ruben Norman, Business, Saint Mark's School. Ashley David, Business, Wene School. Troy Ioannis, Trade and Industry, Palikir School. Ekolot Genevieve Santos, Academic, Nambei Memorial School. Nicholas David, Agriculture, Pahrang School. Anthony Emmanuel, Agriculture, Pahrang School. Jamie Barnabas, Trade and Industry, Pahrang School. Kalahngan en Program Director, kalahngan Chief. Ansou kiset I men pekihda pahn kupwuren Sounkohn Pais, ni en sawas oh ketikihda, kadokehla, ketikihda diploma pwukat, oh pahn kupwuren Chief Justice, ni en pil sawas. Leila Abraham, Business, Sohlangas Elementary School. Shady Bartolome, Agriculture, Palikir School. Sidney August, Agriculture, Nambei Memorial School. Shane Noah, Agriculture and Baseball. Kenihmani Anton, Academic, Rowe School. Lukorson Ioanis, Trade and Industry, Pahrang School. Morticia Otis, Business, Rowe School. John Cena Abraham, Academic, Pahrang School. Castillo Araisa, Trade and Industry, Pahrang School. Janita Barnabas, Agriculture, Palikir School. Jacob Ned, Salutatorian Class of 2026, Academic, Pahrang School. Dana Renita Paul. Raven John Jonathan, Business, NMS School. Susan Dolan, Academic, Saint Mark School. Freeman Jeffrey Abraham, Trade and Industry, NMS School. Precious Jewel Paul, Academic, Saint Mark School. J.R. Yeneres, Academic, Rowe School. Salutatorian, salutatorian class of 2026, Academic, Nanpei Memorial School. Melvin Simon, Academic, Pahrang School. Benoni Sebastian, Academic, Unwin School. Jesse Ray Elio, Agriculture, Pahrang School. Elimosela Danis, Academic, Saint Mark School. Kyle Torres Junior, Agriculture, Pahrang School. Ishana Dolan, Saint Mark School. Shrew Santos, Trade and Industry, Saint Mark School. Academic, Saint School. Freddy Antonia, Academic, Unwin School. Kalahngan en kupwuromwail, soun kais, Chief Justice. Ansou kiset I pil pekihda pahn kupwuren NMHS PTA President, Mister Carl Spencer, komwi en pil ketikihda diploma kat, oh pahn kupwuren Reverend Monsignor Charlie, Senior Pastor, Nanman Protestant Church, en kak ketin sawas oh ketikihda diploma. Neiorani Peibilin Jim, Agriculture, Nanpei Memorial School. Logan Wilmede, Agriculture, Unwin School. Hiroshimi Nakamura, Agriculture, Nanpei Memorial School. Revelon Simon, Business, Saint Mark School. Agriculture, Palikir School. Rainbow Alexander, Agriculture, Palikir School. Joan Clara Corbo, Academic, Palikir School. Malcolm Kalei Santos, Academic, NMS School. Raisa Winona May Ioannis, Academic, Saint Mark School. Ronnie Junior Itamil, Agriculture, Saint Mark School. Eliana Salakio, Academic, Unwin School. Lawrence Good Method, Trade and Industry, on pein sukuhl. Angelina Augustine, Business, Wene School. Stornas Lazarus Aptos, Academic, Seinwar School. Teia Nakamura, Business, Nanmei Memorial School. Ngesau Timothy Anson, Trade and Industry, Wene School. Denver Santos, Business, Wene School. Carmenson Spencer, Academic, Wene School. Wycliffe Heinrich, Agriculture, Nanmei Memorial School. Lanston Junior Rhodes, Agriculture, Seinwar School. Scott Joseph, Agriculture, on pein sukuhl. Theodore Elon Jonathan, Academic, CJ Paulino, Trade and Industry, Rose School. DJ Lazarus, Academic, Nanmei Memorial School. Truman Ioannis, valedictorian, class of 2026, Academic, Seinwar School. Charles Abraham, Academic, Nanmei School. Sean J. Paul, Dolong School, Academic. Ojemer Philip, Trade and Industry, Salapwuk School. Fredrickson Henley, Trade and Industry, Wene School. Delilah Kimpeten, Academic, Nanmei School. Philip Dike, Academic, on pein sukuhl. Arisha Linus, Agriculture, on pein. Peyton Andreas, valedictorian, class of 2026. Delion Santos, Trade and Industry, on pein sukuhl. Okano Pontu, Agriculture, on pein sukuhl. Kalahngan en kupwuramwail koaros, kitail ketikihong mahsen kat ehu lapalap en lapalap. Okay, kitail ketiket nan palien presentation of awards. Ansou kiset, ansou kodahn certificate, me kitail kahrehda top 10 certificates. Pwehn kak pahda ketiket special certificate oh top 10 certificate. Ahi men patohwan pwurehng kalipet me mwahu, me patohieng nanleng, Elder Klopwet, mwohn kitail koaros. My respect to each and every one of us this morning. patohdo rahnwet, iei top 10 certificate me pahn kamwahu special kan rahnwet. Oh ansou mwahu kiset me patohwan kitail luke Chairwoman en Board of Education, Miss Felicity Davis, en kak patohwanda siluh pwukat. Keieu, e pil kak kapwaiada me ni ansou me pahn ekeker mwurin irail kan me patohwan kalowehdi top 10, e pil kak sansal me kin kakete Mary Amanda Silman kalowehdi soangen nempe ehu. Patohwan wet, ni ansou me pahn pil ekeker mwurin irail seri kan de tohn sukuhl kan, a pil ni ansou wet me patohwan doadoahk pahn tungoal peneinei me sapwellimaniki tungoal en seri pwukat, e pil kak patohda me pahn kapwaiada longolong kan me sansal. E pil irail kan me pil kin iang apwalih wa pwukat. Sapwellimatail top 10 certificate keieu pahn patohlahng Tripen Ioanis. Wa nohn pahpa iei late Masinda Ioanis oh nohno Meriuter Philip. Keriau en siluh pil ong valedictorian pahn patohlahng Peilet Andreas, me pil kalowehdi 4.0 GPA, wa tungoal nohno Mersina Andreas, de irail kan me pil kin iang soakoasoak, kaukaweid, apwapwalih, kaiahn, en pil kak patohda. Salutatorian, Jacob Ned, patohwan kalowehdi 3.98. Nohno iei Lorena Ned, oh irail kan me pil kin apwalih, kaweid, en pil kak iang patohda. Sarawi Yumi Sarabio, pil emen salutatorian, oh ah tungoal pahpa iei Ali Sarabio, oh nohno Yurina Nakamura. Salutatorian, Isaiah Albert, patohwan kalowehdi 3.98. Me kesiluh, Albert, iei Sean J. Paul, patohwan kalowehdi 3.96. Wa tungoal pahpa iei Jackson Paul, oh nohno Julian Manuel. Kapahieu pahn patohla Charles Abraham, me patohwan kalowehdi 3.96. Wa tungoal nohno iei Elina Paulino. Kelimau pahn patohla Trusan Tolom, nah tungoal GPA patohwan 3.94. Ah tungoal pahpa iei Andrew Tolom, oh nohno Memory Moses. Kawenou pahn patohla Michaela So William. Ah tungoal pahpa iei Andrew So William. kaukaweid, kaidaiahn, apwapwailih kowe pwukat ong Kauno, me rahnwet sansal mwohmwail. Kitail ketikihong irail pil ehu lepin ong peneinei. Ansou kiset chairman dohlahng, kapatlahngehr nan pwukat special certificate, oh chairman tepkihda nan palien academic de palien moange, de irail kan me men wia doctor, lawyer, sounkopwung, de sohte lipilipil, you name it. Oh pwehki Rosa sohte ket, I would like to humbly ask representative from the US Embassy to the Federated States of Micronesia to please present these awards. Keieu pahn patohwan Tripen Ioanis. Keriau, Peter Andreas. Jacob Ned. Shalane Yumi Saratu. Isaiah Alfred. Charles Abraham. Yes, Charles. Rusan Dodo. Michaela Sowilian. Joan Clara Carter. Theodore Elon Jonathan. Melvin Simon. PJ Lazarus. Gideon Frederick. Flora Ned. Laisha Winona May Ioanis. Lilian May Sarabio. Thank you. Kitail pahn pil mahs, weliepen embassy pil ehu lapalap. I would like to call upon Ambassador from Japan to please present his awards. And the first will continue the awards. Aini Anton. Kimura May Anton. John Cena Abraham. J.R. Yeneros. Kalani Serapio. Julia Serapio. Philip Miguel. Laila Kilmeke. Stornas Lazarus Hardos. Carbenson Spacer. Oh keimwseklahn special certificate ong nan paien academic pahn patohlahng Malvern College Sandus. Thank you, Ambassador. Kitail patohwan mahs Ambassador pil ehu lepwelahn pwukat. Chairman, kitail special ong palien vocational. Oh en kak sansal me nan Napranum High School, palien vocational siluh me mie, ehu ong palien business, ehu ong agriculture, oh ehu ong nan palien paspas. Oh pahr wet, irail me silimen me patohwan kalowehdi nan palien business. And I would like to ask the body, Senator Miguel, en kak ketikihda soukohp wet. Keieu pahn patohlahng Angelina Augustine. Keriau pahn patohlahng Raymond John Jonathan. Kesiluh pahn patohlahng Marcelin Boris. Kalahngan kupwuromwi Maing Senator Miguel. I men patohwan pwehki weliepen pwihn mwahu en Wein Kitti ni pil patohwan sang pwukat, ahpw pwehki sang ni kopwuko, I pahn patohwan pohnese luhk en rongen en kak ketikihda soukohp wet. Ong nan palien soupat mwetuwel. Keieu, en kak sansal me pahr wet, irail me silimen me kalowehdi nan palien mwetuwel. Keieu pahn patohlahng Jackson Handon. Ronnie Junior Ibanlik. Oh keimwseklahn soukohp nan palien mwetuwel pahn patohlahng Langston Junior Rose. Kalahngan kupwuromwi luhk en rongen, kitail pil kihong luhk en ehu lepwelipwel. Ansou kiset, nan palien paspas de kawadahn de palien ilian. Oh pahr wet, Mary emen patohwan kalowehdi special, oh I men patohwan pwehki Ronnie Pai en kak ketikihda soukohp wet. Oh keieu pahn patohlahng Jamie Barnabas. Oh keimwseklahn pahn kidahng Freeman Jeffrey Abraham. Kalahngan kupwuren Ronald, kitail ketikihong mahs irail pwukat me kalowehdi special medal, pil ehu irail pwukat. Kalahngan kupwuren. Kalahngan kupwur koaros. Nan ansou kiset, kitail pil ketiket nan presentation of awards, ahpw ansou wet, kitail pahn kohda other awards me sang pali sohte lipilipil kan. Oh keieun award sang ohpis en luhk en Malap. Oh pahn patohiong irail seri kan me kalowehdier me wia valedictorian. Pahn pwuren I men patohwan pwehki, wiepen ohpis en luhk en Malap, luhk en Malap en kak ketikihda sounpar. Keriau pahn kidahng Peyden Andreas, valedictorian. Pil ehu, Timber Johannes, valedictorian. Isaiah Albert, valedictorian. Jermaine Serapio. Jacob Ned. Pil ehu kisakis pahn sang Congressman Honorable Mudon for ED2, oh I men patohwan peki pahn pwuren Congressman Mudon, komwi kupwur kalahngan en ketikihda kisakis pwukat. Pil pahn patohlahng irail me kalowehdi salutatorian oh valedictorian. Valedictorian, Peyden Andreas. Valedictorian, Ruben Johannes. Salutatorian, Janelle Serapio. Jacob. Isaiah Albert. Kalahngan komwi Congressman Mudon. Pil ehu kisakis, pil patohda sang nan soseti, pahn, patohwan peki, pahn pwurehng. Please present these awards. Keieu, pil sang mwomwohdiso. Ruben Johannes. Peyden Andreas. Jacob Ned. Charlene Yumi Serrano. Oh Isaiah Albert. Martin Properalo, Ivan Sakisio, and Patrick. Kitail pwulopwul. Kilang Sakis sang peneinei Nahnmwelen Lehmpwe oh Nahnmwelen Lehmpwe me pahn patohwan ire ko patohwan kalowehdi tehnpas keieun laud en Pohnpei. Ewi, ia kaping kalahngan, sapwellimen kalahngan ong ire ko me patohwan kalowehdi tehnpas keieun laud. Oh e patoh ni gift certificate. Oh gift certificate pahn doadoahk Ace Office Supply me patopato the worth $100. Oh Ace Office me patohwan lukehiong weliepen peneinei Nahnmwelen Lehmpwe. A ma sohte, ahpw pwehki loalloal sarawi, loalloal kesempwal, e patohwan patohwan pwuren sawel kapki. En kak patohwan ketin weliandi Nahnmwelen Lehmpwe oh kapkihda sikohpa. Stephen Joyce. Peyton Andreas. Kalahngan komwi, Maing President. Pil ehu kisakis en kak sansal de pahr, de pahr patohlahro. Nan sounpwong 2, nan Penmwe High School iang patohwan, patohwan program ehu me kahdaneki de patohwan Junior Police. Oh pahr, kitail sapwellimatail tungoal irail me pahn wia police officer silimen me iang patohwan rahnwet. Oh ansou kiset me patohwan iang kitail koaros oh luke weliepen kempahn kolokol peneinei, Sergeant Jones, en kak patohwan kak sikohpa. Keieu, en kak kapwaiada duwen ordinance speaker wet. Department of Public Safety, Division of Police and Security, Pohnpei State Government. Commendation Award. This is proudly presented to Logan Kilimele as a member of the Department of Public Safety High School Police Academy Program, first cycle, Elementary High School. We applaud your accomplishment in completing your primary education. This commendation award is recognizing your dedication in your studies and your enthusiasm and vision for law enforcement in your future endeavors. Awarded and dated this 27th of May, 2026. Signed, Police Chief Trevor Joseph, Division of Police and Security. Signed, Director Eldes N. Bennett, Department of Public Safety. Oh keieu, kadakada Logan Kilimele. Oh keieu, Watson. Oh keisakala, iei kehlail, Niani Peipein Jim. Kalahngan en koaros, Norris. Oh leledo kuloak 4, ansou mwomwen sansal me kisakis ehu me patohwan mwahu. Oh kisakis wet e sohte pahn patohiong pahn rahnwet. Ahpw e pahn kapilahng tohndoadoahk en nan Paipel High School me keieu pweida, keieu sikla nan Paipel High School, 2025 oh 2026. Sang ni ah tohnmetei, sang ni ah mour, sohte amwail doadoahk, me kahrehiong amwail lingan, mwohn kadeik tohnmetei kan, e patohwan rahnwet. Oh rahnwet, kisakis, tohnmetei, I kak patohwan, me pahn patohwan mwohn Vice Principal of the Year for the district or local entity. Towe sansal, me pahn patohwan Assistant Principal, Victor Patrick Paul. Kalahngan en koaros, kitail patohwan irail me pil patohwan sekesol pwukat pil ehu tapala lopwolopwol. Oh iei me kaimwisekla kisakis kan koaros me kak sansal nan Paipel School. Kalahngan en koaros. Okay, iei me kaimwisekla 24 en sapwellimatail program koasoandi. Nan ire 25 nan program, ni closing remarks, a mwohn atail pahn patohwan nan closing remarks, I pahn mwahliandi principal en Nahn Memorial High School, oh staff kan koaros, oh wia admin kan, pahn doadoahk kan koaros, organization kan koaros, weliepe kan, legislator kan, konehng kan koaros me iang kohdo rahnwet oh pwiliki sapwellimatail ansou pwehn patohwan kasalehda rahnwet. Kalahngan en kupwuromwail koaros. Nan ansou kiset, I pahn patohwan nan lamalam en ngeti. Oh, nan sakaradahn ngeti. Oh, I men patohwan pahn Nahn Memorial High School PTA President, Mister Carl Spencer of the Kalahngan en koaros. Ei duwen rahnwet kan, PTA President. En kak sansal me PTA President menet, sohte sehse me, de mehkot ieu me lelohng, me kak mour, en duwen sakaradahn. Eri dahme patohwan, Sohte sohte. Wahla Mansran. Tungoal mwohmw en Rosa Tongela. Tungoal wahu pahn Lampein Rosemary Pastor. Wahu wasa Elio. Sonale Elio. Ahi tungoal wahu pahn kupwuren William Seng nan Mwomwohd en Baptist, Honorable Mutong. Patohwan wahu William Seng nan Mwomwohd en Legislature, Senator Mike, Senator Simon, Senator Katore, me iang patohwan. I pil patohwan wahu Lumen Mele en wehi Fiji. Speaker en Sokonomi, oh riamwi pwihn en kou Senator koaros. Wahu sounpwong lapalap, rahnwet, ia, keynote speaker, rahnwet. Wahu mehlel, Chairwoman, Board of Education, Director en Kempahn Kamarain, sapwellimomwi ong tungoal chief kan, principal kan, pahpa nohno, nan sounpwong, pahpa nohno, senior pastor, deacon, seri kan, oh kitail koaros, oh ia, rahnwet, patohwan, kitail en iang kawaun kasarawih Koasoandi School, irail en Nampein Memorial High School, class of 2014. I pahn patohwan pahpa, sapwellimomwi sukuhl en elementary rahnwet, oh keieu, patohwan, pwehki MC, pwehki I pahn patohwan, pwehki patohwan, mehlel, keieu kapokon, pahn lapalap akan koaros, pwehki sapwellimomwi ansou rahnwet, pwehki iang patohwan, pwehki iang sapwellimomwi patohwan mehlel, mehlel, pwehki iang, soangen sapwellimatail Koasoandi School rahnwet, ahi tungoal kaping pahn sapwellimomwi rahnwet. Maing ko, nin duwen ei patohwan, patohda mwohn soangen aramas pali me, kaidehn mwamwahl, kaidehn mwamwahl. Nin duwen I pil men tungoal ansou mwahu, pwe I kak kaping wet, pahn kupwuren irail principal kan, me tapiada sansal principal, elementary school kan, me tapiada irail seri kan, rahnwet kousoan sansal sang irail seri kan, sounpwong kan, nan Nampein Memorial High School, kaping kan. Ni ansou kaping wet, en kak doke mehlel principal en elementary, oh amw tungoal staff kan, pwehki wahn doadoahk, wahn sansal rahnwet, sansal pweida rahnwet. Kaping lap, en pil kak doke mehlel, sapwellimatail government, national, state, local, pwehki tohtohn sawas kan, me kin wia kapwaiada mehlel sapwellimatail sukuhl en elementary, ahi tungoal kaping, mehlel director, pwehki sawas kan koaros, pwehki government, patohwan, sansal nan sapwellimatail sukuhl, me kin kaloiong pweida kan, ahi tungoal kaping. Rahnwet maing ko, I men patohwan pahn me irail akan me patohwan mwohtail rahnwet, re set record nan sapwellimatail Nampein Memorial High School. Nan pahr me tapin kaukaunda en Nampein Memorial High School, sidang me wiawi ong irail sukuhl kan, percent 52 me patohwan kalowehdi pweida, pass nan test en senior entrance. Sang nan pahr wet patohdo saikinte ehukihong me kiset, kedenki. Nan rahnwet, I pahn sansal me irail graduate class of 26, irail kelehpw paliwere, rahnwet, re patohwan paliwere percent 57. Congratulate our meeting my generation. Ni ansou wet, I patohwan usuhs, en pahpa nohno, en kapehwena, en duwen, kamatail, oaralap, a patohwan pwukoahn kasalehda me I patohwan kousoan ehu. Nan sukuhl ehu, ia kousoan ehu, pahpa nohno, kamatail, Amwail sakarada soutak, me I pahn mehlel, pahpa, amwail PTA president, sukuhl ehu, sakarada. Wasa kan me sohte itar, nan patohwan rahnwet, me duwen ahi PTA president, amwail pahn kupwure, pwehn kan. Sakoaio kan, me itar, me itar, me itar, me pwehn, wali. Kaidehn patohwan, me patohwan, toke, ia kaidehn patohwan, toke, kan, rahnwet, ma ia patohwan, me sapwung kalapang, me kaidehn patohwan, kalahngan en Koht, oh kaidehn. Kalahngan en Koht, nan Memorial High School PTA President. Nan ansou wet, kitail ketiket nan sapwellimatail program, ire 46, ei loulou en ritingedi, oh I men lukehiong Senior Pastor en Nanmwel Protestant Church, Reverend Noster Charles. Number 1. Kauno en kupwuramwahu kumwail oh apwahpwalih kumwail. Kauno en ketin kamanailih kumwail silangih oh kupwurei kumwail. Kauno en ketin kasalehda sapwellime kupwur kalahngan ong kumwail oh ketikihong kumwail popohl, met oh pwopwoud en soutik. Amen. Koaros. Nan ansou kiset nan program, iei ire 47, kaimwiseklahn ire nan program. I pahn koasoia nan pahn iei en irail seri kan koasokoasoia program.